Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang phung djuai ania, laih anŭn ană Dêga kâo djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mơ̆ng klăm anai kâo kiăng hiăp đĭ, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih. Laih kiăng thâo krăn, laih anŭn abih bang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mơ̆ng hmâo dua mông rơgao. Ƀiădah anŭn kâo hmâo mă laih tơlơi sat ƀai mơ̆ng Yuan klin, wơ̆t hăng yua kơ phung djuai ania ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Kiăng ngă pơčŭt tơdruă, laih hil nik tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta. Laih kâo kiăng hiăp nao kơ Siu Puč. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi kâo hmâo ƀuh. Siu Puč anai jing sa čô mơnuih ƀrưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng Siu Puč anai jing mơnuih ƀlŏr lĕč. Kiăng pơrăm pơrai pơdjai phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, brơi ƀing ta thâo krăn Siu Puč. Pô Siu Puč anai jing sa čô mơnuih yang sat ñu yua. Siu Puč anai jing mơnuih Satan ñu yua. Ñu ƀu yua hiam tơlơi hiam klă met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Siu Puč anai jing sa čô mơnuih ƀlŏr, mơnuih lĕč, mơnuih ƀrưh mưč, mơnuih sat ƀai, mơnuih pơrăm pơrai, mơnuih klĕ pioh, mơnuih klĕ dŏp, mơnuih koh ƀơ̆ng rơmô arăng, mơnuih ngă răm ƀăm, mơnuih tŭ mă bơnai arăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Siu Puč anai lĕ jing mơnuih pơdjai mơnuih mơ̆ng tơlơi rơkŭt rơgăm. Mông anai, kâo kiăng pơtă brơi, ơ Siu Puč. Ƀiădah ŏng jing sa čô ană Jrai. Tơlơi rơngai ŏng kơnh gê ŏng ƀu hmâo anih anŏk nao ôh. Mông anai kâo pơhiăp pơdŏng đĭ, kâo kiăng ŏng hmư̆. Ƀiădah kâo ƀuh mơ̆ng tơm tih laih, ŏng čuih kâo. Ŏng follow Facebook kâo. Laih ŏng ngă lŏm ta. Ŏng kiăng kâo kĕ phĭ đĭ hơtai. Kiăng kâo hiăp glaĭ kơ ŏng. Samơ̆ ră anai kâo ƀu hmâo hiăp ƀing mơnuih pơkŏn anai. Ƀiădah ƀing công an tơdruă gih ƀrưh mơai. Samơ̆ kâo ƀu thâo ŏng Jrai hă ŏng Yuan. Tơdah kâo ƀuh, kâo thâo ŏng Jrai ŏng Yuan. Kơ kar ŏng ngă khua. Samơ̆ sa hrơi ŏng ur hia mơ̆n. Mông anai, kâo laĭ pơthâo kơ ŏng ră anai. Ŏng plơi pă, tơdah ŏng tơlơi kơhnâo, ŏng tơlơi kơtang, ŏng tơlơi rơgơi ŏng. Ŏng laĭ lăng anăn ŏng, ƀiădah anăn ŏng laĭ lăng plơi ŏng thâo nô. Kâo kiăng thâo pơpă plơi anih anŏk ŏng dŏ. Samơ̆ ŏng thâo laih kơ kâo, pơpă anih anŏk kâo dŏ. Kâo thâo, ŏng yơh laĭ kâo tơm tih. Ŏng laĭ tui anai, djơ̆ mơ̆ hă ŏng laĭ tơlơi mĭn ŏng hă. Laih anŭn tơlơi ƀrưh mưč kơ ŏng hă. Ŏng laĭ dua nŏng mơ̆n mơi, mơ̆n kâo đôč tui biă čar ñu. Ŏng anai kâo, ŏng anai, ŏng laĭ kâo, ŏng tui pơdjai kâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai. Tơdah ŏng kiăng ră pơdjai, pơdjai bĕ. Kâo ƀu huĭ mơ̆ng tah. Ƀiădah tơdah ŏng hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi ŏng rơpăp bĕ, kâo pơ anai. Kơna kơ ŏng prŏng, tŭ ñu 2 mét, 3 mét tŭ, ƀiădah 5 mét tŭ prŏng plih, rơmŏng tŭ, 1 tă tŭ, 2 tă tŭ, ŏng hăng kâo, kâo ƀu huĭ ôh. Kơna ŏng rơgơi, mah kha ŏng ngă tổng thống, mah kha ŏng ngă chủ tịch nước Việt Nam, kâo kŏn ƀu huĭ ŏng ôh. Ŏng sa čô mơnuih ƀơ̆ng hlăp plôm. Ŏng sa čô mơnuih eh ƀăng glai, laih anŭn mă gai kơyâo ŏng uă mơtŭt ŏng. Samơ̆ mông anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ŏng. Tơdah ŏng dŏ đơ đam să Hbông, Jrai ƀing ta, plơi Kueng, plơi Kơte, plơi Ring, laih plơi Dơlăm, laih plơi Tê Hai, laih plơi Kueng Đơng, plơi Tơnung, plơi Kueng Thua, plơi Tư Phă, kâo thâo ƀuh tơlơi pơdrŏng sah prŏng hloh kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ôh. Tŭm abih sang să Hbông kơ ƀing ta kâo nao soh đôč. Ka ƀu thâo hmâo sang 2 tầng, 3 tầng, 4 tầng ôh. Samơ̆ ră anai, tơlơi kơtang, tơlơi kơhnâo kơ ŏng, kâo mlâo đơi kơ ană ƀôn sang, hăng tơlơi pơhiăp ŏng ƀrưh mưč kơ ŏng. Ŏng tơlơi kơhnâo ŏng tŭ ñu glông mă mă. Kâo pơmĭn anŭn lĕ anih 12, samơ̆ biă dah ŏng hrăm trung cấp, ƀôdah đại học tŭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi mlŭk mgu kơ ŏng ră anai anŭn ŏng ƀơ̆ng hlăm plôm đôč. Hơget amĭ ama ŏng bluh mơ̆ng kiăng tơl ŏng ƀu thâo hluh glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ŏng pô. Lĕ hơget amĭ ama ŏng tơkeng hrơi kơ ŏng anŭn tơl ŏng mă ƀu thâo hluh ŏng ană Jrai hă ană Yuan. Lĕ anŭn tơl ŏng ƀu thâo hluh ŏng mơ̆ng pă ŏng rai. Ơ pô čih. Mah ŏng ană Yuan. Mơi hmâo huă soi kơ ƀơ̆ng ŏng ôh lah. Amĭ ama ơi yă kâo wơ̆t abih bang phung djuai ania kâo ƀu hmâo kơkê kơ ŏng ôh. Samơ̆ mông anai kâo kiăng hiăp pơđĭ, hăng tơlơi hiăp brưh mưč kơ ŏng. Ră anai, tơlơi brưh mưč kơ ŏng ba glaĭ kơ ŏng pô. Tơdah ŏng hơtai, ŏng pŏk ƀô̆, ŏng kâo hiăp pĭt hăng ŏng trực tiếp, laih anŭn ŏng thâo krăn. Ŏng iâu công an tỉnh, iâu công an huyện, iâu thủ tướng, ƀôdah iâu Nguyễn Phú Trọng tơ mơ̆n, iâu Nguyễn Xuân Phúc tơ mơ̆n dưi hiăp hăng kâo. Kâo hmâo huĭ tơ̆ng tah. Yua dŭm tơlơi hơdip kâo, kâo găn gao laih, kâo dŏ hơdip hăng cộng sản hmâo 25 thŭn. Kâo ƀuh abih laih cộng sản ngă amĭ ama kâo, ngă ơi yă kâo, laih ngă lŏn tơnah čuah rơga kâo, laih ngă ană ƀôn sang kâo. Laih mông anai ñu ngă sat tơlơi đaŏ kơ mơi, tơdăp biă mă. Tơdah ŏng ƀu kiăng nao đaŏ ŏng lui. Tơdah ŏng dŏ phai yang ai ŏng. Tơdah ŏng kiăng ngă kông jơlan ƀlŏr lĕč kơ phung djuai ania ƀing ta anŭn ai ŏng. Samơ̆ ŏng čuih kâo ră anai lĕ, dua ta či hmâo kơđi laih. Ŏng dưi pơdah luật cộng sản kơ ŏng hrăm. Kâo dưi pơdah luật cộng sản kâo hrăm. Ŏng dưi pơdah luật ană Jrai ƀai kơ ŏng hrăm. Kâo dưi pơdah luật Jrai ƀai kơ kâo hrăm. Ŏng dưi pơdah luật quốc tế kơ ŏng hrăm. Kâo dưi pơdah luật quốc tế kâo hrăm. Ŏng dưi pơdah tơlơi hơget ŏng thâo ŏng hrăm. Laih kâo ăt dưi pơdah tơlơi hơget kâo thâo kâo hrăm. Kâo laĭ pơ ŏng ră anai, kâo sa čô mơnuih tơhrĭt. Ama kâo djai Yuan pơdjai laih. Ơi yă kâo, met wa kâo pơdjai Yuan pơdjai laih. Tui ayŏng met wa kâo nao krư̆ čơđŏp laih. Ŏng thâo laih kâo plơi Ring. Ŏng thâo laih dŭm čô ƀing phung djuai ania kâo dŏ lăm plơi Ring ñu nao krư̆. Ŏng thâo laih pô hlơi djai amăng trại Phú Yên Xuân Phước. Ŏng thâo laih tơring kơ Čư̆ Gô̆, ƀôdah tơring Pleiku, tơring Đắk Nông, tơring Lâm Đồng djai amăng krư̆ dŭm pă laih. Samơ̆ mông anai ŏng kiaŏ tui tơlơi kơtang, tơlơi thâo hluh, mơ̆ng kiăng klăp ŏng kơ glông mlŭk ŏng, ŏng mă bruă. Laih anŭn ŏng tŭ djik ană ƀôn sang. Ră anai ŏng lĕ kâo lĕ bắt cóc mơ̆n kâo lĕ anŭn ba nao pơ čar rơngiao. Ŏng mlŭk, ŏng pơtŏ, ŏng hmâo sa mơta tơlơi rơgơi ôh. Amĭ ama ŏng čem ŏng mơ̆ng kiăng pui. Laih anŭn mơ̆ng kiăng ŏng kơpĭl. Kơpĭl ƀu thâo pha phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơpĭl mlŭk mgu. Laih kiăng ba ană Jrai ƀai tŭ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơ̆n. Mông anai ŏng thâo hăng tơlơi hơget kâo hiăp. Nă, ŏng tơlơi pơdjai pơdjai nă. Hla kơ anai, hla kơ, nă, ai kơ kơsor kơ čut anai. Anai tơm kiăng pơkăl mơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ră anai tơm anŭn kâo ƀu kơkuh kơ pô hlơi ană mơnuih ôh. Anai pô hră kơ Ơi Adai, laih anŭn kiăng pơkăl. Tơdah ƀing gih tơlơi pơdjai pơdjai yơh. Kâo hmâo huĭ ôh. Tơdah kâo djai či hơbôh bông. Tơdah ƀing ih, ƀing pô ană ƀôn sang kâo dơr kâo či hơbôh luh. Kâo ƀu bă kơ lŏn tơnah ôh. Tui anŭn kâo lĕ ră pơthâo brơi kơ ƀing ŏng anai. Laih anŭn lu mơnuih pơkŏn ƀing công an ƀing ŏng. Ƀing ŏng thuê kơ arăng ŏng kiăng brơi pơdjai kâo pơ čar Thái. Ŏng thuê kơnuk kơna arăng kiăng ngă kơ kâo. Lŏm ta yơh. Samơ̆ ơ met wa. Ơ ayŏng Puč klă ah. Kâo iâu ŏng ayŏng Puč, ŏng mơak mơ̆ hă? Tơdah kâo iâu ŏng anŭn, ƀă dah anŭn pran jua ŏng hik, ŏng hơhil. Djơ̆ mơ̆ hă? Samơ̆ tơlơi hơdip ŏng kâo ƀu hmâo kơtal hal ôh. Tơdah ŏng tŭ ngă kơtang, lŏn čar Việt Nam sa hrơi ñu tŭ klưh. Tơdah kơnuk kơna Yuan klin tŭ ngă kơtang, ŏng tŭ lăng wĕ sa hrơi tơdơi klưh hăng ƀu klưh. Kâo laĭ brơi kơ ŏng ngĕn. Ŏng thâo, kâo thâo ŏng hrăm luật chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Có mắt như mù, có tai như điếc, có miệng như câm, có não thì không có óc. Kâo thâo bruă anŭn. Samơ̆ tơlơi ŏng ngă anŭn lĕ mông anai lĕ arăng ƀuh rơđah laih. Ŏng laĭ sa, kâo hluh dua. Dŭm tơlơi ŏng pơdŏp, dŭm tơlơi ŏng pơdjai ană ƀôn sang kơ kâo, laih anŭn dŭm tơlơi ŏng hmâo ngă, arăng ƀuh ƀiă laih. Wơ̆t tơlơi pơhiăp kơ kâo anai kâo pơhiăp Jrai, samơ̆ công an an ninh, kênh an ninh anai, nhân dân anai, ñu ăt hmâo mơ̆ ƀing gih dịch kơ ƀing ñu. Wơ̆t ră anai quốc tế, ñu hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai, ñu ăt hmâo mơ̆ mơnuih thâo dịch dịch kơ ƀing ñu. Samơ̆ mông anai, kâo kiăng pơtă kơ ŏng mŭt ană Si Pŭč. Hơnai ŏng kơdrưh ang, samơ̆ lăm sang ŏng ƀu hmâo ôh tủ lạnh. Lăm sang ŏng ƀu hmâo ôh gõ điện. Lăm sang ŏng ƀu hmâo ôh prăk ƀơ̆ng ñăm bui. Ŏng thua ƀing gơmơi dŏ pơ Thái anai, ŏng thua ƀing kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi. Ŏng thua ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Kâo laĭ brơi kơ ŏng klă anŭn. Ŏng thâo mơ̆ ƀing đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu ñun tơpai, ñu ƀu ñun pơhŏt ôh. Laih anŭn dơ̆ng, ŏng thâo mơ̆ ƀing dŏ čar Mi, ñu đĭ dêh krua ñu mă bruă. Laih anŭn arăng mă bruă kiăng tui mông, ha mông lĕ 2 triệu, ŏng thâo mơ̆ hă? Samơ̆ ƀing pơ Thái, ƀing pơ Thái đa buih ƀơ̆ng kâo laĭ anŭn ha blan anŭn, rơbeh hơtuh triệu tih, đa ƀing ñu hmâo tơlơi rơgơi. Hơčô kâo anai đôč rin. Hơčô kâo anai đôč mlŭk. Hơčô kâo anai đôč ƀu hmâo ngă hơget hrup hăng trip. Samơ̆ kâo bơni kơ Ơi Adai, brơi kâo tơlơi thâo hluh, kâo pơhiăp glaĭ kơ ŏng ră anai. Bơ kơ ŏng ră anai, amĭ ama ŏng hơget tơlơi tui kơ ŏng brơi kơ ŏng, tơl mơ̆ ŏng hiăp ča hiăp čŏt kơ ană ƀôn sang, tơl mơ̆ ŏng ƀrưh mưč kơtang kơna đe. Tơdah ŏng hmâo tơlơi kơnâo, tơdah ŏng hmâo hơtai pơhiăp lĕ hăng kâo. Facebook kâo ŏng hmâo laih yơh. Email kâo ŏng ƀuh laih yơh. Hơget tơlơi kơnâo kơ ŏng, ŏng tơl mơ̆ ŏng ngă ƀrưh mơai kơ ană ƀôn sang laih anŭn, taih ƀing ană ƀôn sang mơai hă. Hơdôm blư̆ ƀing đaŏ nao huă sui amĭ ama ŏng čem laih. Hơdôm blư̆ ƀing phung ju đaŏ nao klĕ rơmô, klĕ kơbao, klĕ ană păn eng ao amĭ ŏng laih. Tơdah ŏng mă hơtai anŭn ŏng pŏk lăng ƀô̆ mơta ŏng. Kâo čŭp lăng sai pŏk rup ŏng, laih anŭn pơhiăp bit lăng hăng kâo. Kâo lăng hmư̆ anŭn tơlơi pơhiăp kơ ŏng tơl ŏng kơnâo anai. Ŏng thâo mơ̆n. Pơtao ŏng thâo, pơtao dŭm čô pơtao Jrai. Laih anŭn pơtao Jrai dŭm, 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 dŭm anih. Ŏng thâo mơ̆n hă? Ŏng thâo hơdơr mơ̆ pơtao Pui pơtao Ia. Ŏng thâo mơ̆n, đưm đă ră hlâo ti amĭ kâo dŏ hăng yă Jua. Yă Jua pơtao Ơi Tŭ thâo mơ̆ hă? Samơ̆ bơ kơ ŏng ră anai. Ŏng mlŭk lĕ ŏng mlŭk ŏng thâo črăn. Ŏng anăm pơmĭn ŏng lĕ ŏng mă bruă cán bộ ŏng lĕ hmâo tơlơi kơnâo. Tơlơi kơnâo, tơlơi kơnâo klŭp ƀăn kơ ŏng đôč. Ñu hmâo tơlơi kơnâo hiam klă ôh. Samơ̆ mông anai, tơlơi pơhiăp kâo lĕ anai. Yua hơget lĕ kơ tơlơi pơhiăp găng. Ŏng sa čô mơnuih ƀrưh mưč. Ơi Adai brơi Dawid taih Gôliat. Mông anai kâo dưi hiăp glaĭ kơ abih bang phung ƀing hlơi ƀrưh kơ ană ƀôn sang kâo. Tơdah ŏng thâo hluh, amĭ ama ŏng Jrai, brơi ŏng rơiăt bĕ. Tơdah ŏng thâo hluh, ama ŏng tơbiă rai mơ̆ng Tây Nguyên. Laih amĭ ama ŏng tơkeng rai ŏng mơ̆ng Tây Nguyên, ŏng anăm hiăp tơ̆ng tah. Ŏng ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Ƀu djơ̆ kâo iâu plơi pla kâo dưi hmâo git gơyâo kâo. Biă dah anŭn 200 čô. Biă dah 1000 git gơyâo kâo lăm čar Việt Nam tih hmâo. Tơdah ŏng kiăng nao truh pơ sang. Samơ̆ kâo kiăng ƀuh ƀô̆ mơta ŏng mơ̆ hlâo čeh. Hlơi ŏng ră anai. Laih mơ̆ pă ŏng dŏ. Plơi pă ŏng dŏ. Ŏng dŏ krăp mơ̆n sa hrơi tui. Kâo tui ĕp ƀuh ŏng. Tơdah ŏng kiăng kâo glaĭ mơ̆ng Thái nao pơ ŏng hă. Huă ôh. Kâo tui đăt wĕ tơpă kâo kiăng đuaĭ glaĭ anŭn tui. Samơ̆ kâo glaĭ ngă hơget. Amĭ ama kâo ƀu djai yơh. Tui amai kâo ƀu kiăng kâo tah. Ŏng thâo mơ̆, tui anŭn hă. Laih mông anai kâo sa čô mơnuih rit, ŏng thâo mơ̆. Tơdah ŏng ƀu thâo hluh tah anŭn hă. Sa hrơi tơdah kâo glaĭ Việt Nam kâo mă rơjuai kâo khuer mă kiăng yơh. Laih anŭn kâo čŭt nao dŭng ŏng hăng pơsuen yơh, ngă ƀing cách mạng čŭt dŭng Prăng đưm. Ŏng thâo hluh mơ̆. Ŏng thâo amĭ kâo ruai. Prăng gơ̆ nao gơ̆ ƀu hmâo tơlơi soh, kiăng djru ană Jrai ƀai. Kiăng Kiăng pơklaih ană Jrai ƀai mơ̆ng tơlơi tŭ juă, ŏng thâo mơ̆ FULRO hă. Pơ anŭn ƀu djơ̆ pô lĕ iâu, Prăng iâu kơ ƀing ta. FULRO, FULRO anŭn lĕ dŭm ƀing mơnuih anŭn. Ană Jrai ƀai ta anŭn, yua kơ Yuan klin ñu tŭ juă ană ƀôn sang. Ñu kiăng kơdŏng kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ŏng thâo mơ̆ Yuan iâu ta, đồng bào dân tộc thiểu số, ŏng thâo mơ̆ hă. Samơ̆ ră anai ŏng dŏ mluk anai nao anŭn hiư̆m pă lĕ. Kĭt amĭ ama ŏng čem ŏng mluk lĕ weh. Kâo hmư̆ amĭ ama ŏng čem đưm đă ră hlâo dih kuih, prŏ. Leh anŭn pai, ja, bui. Samơ̆ ră anai anai kĭt tơlơi ŏng ƀơ̆ng tơl ŏng mluk mai weh. Kâo ră anai anŭn kâo hlâo dih anŭn kâo hrăm hră Việt Nam kâo laĭ anai ŏng. Kâo hrăm hră anŭn anih sa ŏng lĕ. Kâo ƀu thâo hrup ŏng. Samơ̆ mơ̆ng anai Ơi Adai brơi kâo ngă thâo pơhiăp glaĭ kơ ŏng anŭn dơ̆ng. Kâo dŏ kleng sek ih. Samơ̆ ŏng laĭ ŏng rơgơi. Samơ̆ kâo ƀuh ŏng hmâo rơgơi ôh. Ŏng prŏng tơña yang sat, ŏng thâo mơ̆ yang sat. Yang hơlah ŏng thâo mơ̆. Yang sat prŏng yua pơdjai kơ arăng đôč, ŏng djă jrao ŏng yua pơdjai kơ arăng, ŏng ƀu hơdip mơnuih ôh. Ŏng prŏng tơ yua pơdjai ƀing mơnuih hiam klă, ƀing mơnuih pơdrŏng sah lĕ ƀing mơnuih bơnai hiam. Ŏng pơdjai ƀing mơnuih rơgơi ŏng, luai ŏng. Ƀu djơ̆ luai hiam klă ôh pŭč ah. Tui anŭn weh. Pap drap đơi kơ ŏng, ŏng ngă cán bộ, prăk ŏng 2 triệu hiam hloh ŏng nao mă bruă Bình Dương, Sài Gòn, Đồng Nai weh. Prăk kơ ŏng glông mă tơ 5 triệu anai công an, tơdah công an huyện anai. Hiam hloh ŏng nao mă bruă Bình Dương ha blan 10 triệu, ha blan 11 triệu, ha blan 12 triệu, ha blan 15 triệu. Anŭn ƀơ̆ng tơman ană bơnai ŏng čem ƀơ̆ng đu. Tơdah ŏng kơnơ̆ng lĕ anŭn iâu lĕ kâo čeh koh tơpâo pơ xã Hbông. Xã Hbông dih ŏng nao plơi Ring, ŏng tơña amăng plơi pla mơ̆ lĕ. Ŏng tơña plơi Ring. Ŏng lĕ anŭn ŏng thâo mơ̆n Thuin Rơmah. Leh anŭn, ơi yă ñu đưm đă ră hlâo ñu hmâo mơ̆n, tơlơi ƀơ̆ng huă ñu. Kâo laĭ pơ ŏng anai. Ơi yă mơ̆n đưm đă ră hlâo dih tơ čom hơdip. Rơmô mơi hmâo, bê mơi hmâo, bui mơi hmâo. Leh lŏn kơ mơi hmâo. Leh kơ mơi mă bruă jĕ pơtao. Ŏng thâo pơtao atu, ŏng thâo yơh pơtao atu. Pơtao atu yơh ƀăng pơtao, abih bang pơtao hmâo lịch sử Yuan čih leh. Tui ngă sih mơyang leh anŭn phai yang, ŏng thâo hluh mơ̆n. Yua anŭn kâo đaŏ kơ Ơi Adai ră anai. Kâo ƀuh Ơi Adai lĕ sĭt. Kâo ƀuh Ơi Adai hiam klă ban kâo tơlơi pơngač. Ŏng thâo mơ̆. Kâo hơdơr glaĭ. Hlak đưm dih, amĭ kâo tơkeng kâo. Amĭ kâo ruai, kâo tơdjai yơh. Ƀing pơčô nao pơ sang kâo. Ñu laĭ, yua dah djơ̆ yang. Yua dah djơ̆ rơhung tâo. Mông anai, hơduah, leh anŭn mă bip, mă bip weh, ƀôdah mă nŭ mă bip weh. Anŭn kah ană ih dŏ hơdip. Samơ̆ mông anŭn ŏng thâo mơ̆n. Kâo lui leh, kâo djai mơnăt leh. Leh anŭn amĭ kâo yua ĕp nŭ, ĕp bui, ƀu hmâo tơ̆ng tah. Samơ̆ yang anŭn tŏ anŭn lĕ bip kơ amai ană wa kâo. Ŏng thâo mơ̆, brơi kâo ră ruai brơi ŏng. Yua hơget kâo đaŏ kơ Ơi Adai ră anai. Leh mông anŭn, amĭ ama kâo mă bip anŭn, bip anŭn rơgơi mơai mơ̆ ŏng thâo mơ̆. Amai kâo nao pơ hmua, ñu kiaŏ tui pơ hmua, nao pơ đang, kiaŏ tui đang, nao pơ sŏ ia, kiaŏ tui sŏ ia, ŏng thâo mơ̆ hă. Samơ̆ yang anŭn tŏ lĕ bip anŭn yơh. Yua hmâo tơlơi kơhnâo. Leh anŭn amĭ kâo mă hĭ bip anŭn. Tơña hĭ amai kâo, amai kâo hia mơ̆ng ai rĭh hlăm ai rĭh mlam. Yua kơ bip anŭn hmâo tơlơi rơgơi. Ñu mă bip anŭn, ñu teh hĭ bip anŭn. Leh anŭn ngă hĭ yang anŭn, leh anŭn kâo dŏ hơdip ră anai. Samơ̆ mông anŭn, ŏng thâo krăn mơ̆. Leh anŭn pluč hrơi anŭn ƀôdah ha thŭn gao, amĭ kâo ba kâo sang jơnum. Hlâo dih kâo jơnum gah Công giáo. Đưm đă ră hlâo dih Prăng ban tơlơi đaŏ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ dŏ lăm, ta laĭ anŭn, ƀu thâo pơpho lạc hậu anai Yuan laĭ ŏng thâo mơ̆ hă. Leh mông anŭn kâo thâo kơ Ơi Adai, Ơi Adai khăp sĭt kơ mơi. Ama kâo djai Yuan teh leh Yuan ngă jrao. Anih hmua lŏn đang kâo ŏng ƀu thâo lĕ čơdơ̆ng mơ̆ng plơi Ring Long Hô dih truh pơ plơi Dap. Truh pơ anih pơtao dŏ ta ră anai. Anih hmua mơi soi yơh anŭn. Tơdah ŏng ƀu thâo ŏng tơña pơ plơi Dap, tơdah ŏng ƀu thâo ŏng tơña plơi Ơi, tơdah ŏng ƀu thâo tơña plơi Ring, tơdah ŏng ƀu thâo kơ mơi tơña plơi Tê, plơi Tê. Tơña plơi Ring tơmăn. Tơdah ŏng kiăng thâo rơđah hăng tơlơi hơdip kâo. Kâo dŏ pơ plơi pla dih kâo ka ƀu ngă soh mơ̆n sa mta ôh. Kâo ƀu klĕ mơnơ̆ng kơ arăng ôh. Tơdah kâo hơkiăng pơ-ŏ, kâo kia. Tơdah kâo hơkiăng ia, kâo duah. Tơdah kâo kơƀah anŭn lĕ, kâo yua mă bruă arăng. Wơ̆t amĭ ama kâo pơtô, hrup anŭn mơ̆n ñu pơtô. Ơ nô, anăm klĕ dŏp, anăm ngă gơ̆ng jơlan ƀlŏr, ƀôdah anăm ngă anai adih ôh. Samơ̆ hrup anŭn pô Siu ah, tơdah amăng kiăng dŏ klŏp mơ̆n, ŏng pŏk amăng kiăng. Tơdah ƀu djơ̆ ƀu thâo tơdah anŭn brơi bơnai ŏng anŭn, khuĕk brơi eh klŏng ŏng lĕ. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng ră brơi kơ ŏng hrup anŭn. Ŏng thâo hluh, pap bĕ phung djuai ania ta, ŏng anăm yua ngă sat pat dơ̆ng tah. Dŭm anŭn bĕ taih phung djuai ania ta, sa hrơi tơ ană bơnai, ană mơ̆n ŏng hmâo lăn nao ôh. Kâo thâo čơnăn anŭn ŏng pô lĕ, leh pơpă plơi ŏng lĕ, ŏng lăng tơ mơ̆n. Tơdah ŏng kiăng hơduah kâo, rai gơ̆p ră anai. Hơčô ŏng hơčô kâo, ta dưi pơtaih. Kâo ƀu huĭ ôh. Tơdah ŏng lĕ hmâo tơlơi kơnong kơnao, ŏng kiăng wĕ tơlơi pơhiăp kơ nao pơ quốc tế, nao pơ Nguyễn Xuân Phúc, nao Nguyễn Phú Trọng, nao pơ thủ tướng ŏng tơ mơ̆n, kâo ƀu huĭ ôh. Kâo kiăng thủ tướng hiăp hăng kâo hiăp yơh. Kâo kiăng tổng thống hiăp hăng kâo hiăp, anŭn kâo kiăng. Mah gih pơkrŏng kơ kâo pơdŏ čar Thái, krŏng kâo dŏ čar Kur, kâo ča pơrŭng kơ ƀing gih. Yua hơget tơlơi hơdip ană mơnuih kâo, kâo hơdip sa čơnăn đơi. Tơdah kâo djai kâo mơ̆ hiăp tơ̆ng tah. Hơnai, gih lĕ dŏ hiăp mưč kơ kâo, samơ̆ sa hrơi tơdơi ană mơ̆n ană tơčô kâo, ñu hmâo tơlơi truh, ñu hmâo tơlơi kơnao, ñu ăt hiăp glaĭ ƀing gih mơ̆n. Hơnai gih ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kâo, samơ̆ sa hrơi tơdơi ană phung djuai ania kâo djŏp anih leh. Ƀing ñu ăt ngă tơnap kơ ƀing gih mơ̆n. Mông anai kâo sa čô mơnuih trĭ thruai. Kâo ƀu djơ̆ ngă khua tui hrup ŏng mĭn ôh, kâo ƀu djơ̆ ngă khua tui ŏng ôh. Kâo ană plơi pla, ană ƀôn sang, samơ̆ ŏng ngă ƀu djơ̆ lĕ kâo hiăp yơh. Phung djuai ania hlơi hiăp ƀu djơ̆ lĕ kâo hiăp yơh. Leh anŭn, nhà nước hơnai ñu ngă ƀu djơ̆, kâo ăt dưi hiăp pơdah lĕ tơlơi soh kơ ñu mơ̆n. Ñu pơdŏp tơlơi soh, ñu pơdjai ană ƀôn sang kâo, kâo pơdah tơlơi soh ƀing ñu ngă ană ƀôn sang kâo. Tui anŭn, tơdah kâo soh ƀơi anăp quốc tế, kâo či tŭ tơlơi tơnap tap. Samơ̆ mông anai, dŭm tơlơi kâo pơhiăp, tơdah ƀing ih kiăng nao pơ tòa án quốc tế, ok, kâo sẵn sàng. Kâo sẵn sàng kâo dưi nao. Yua kơ mông anai ƀing Yuan klin cộng sản ñu pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Taih ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơgŏ lui tơdao ka hmâo hrơi tơdơi ôh. Ŏng thâo mă si pơč ră anai, Mi Yung, ŏng thâo mă Mi Yung plơi Dek. Công an xã Hbông iâu nao gơ̆, kreh dua hrơi leh, kâo thâo abih. Ƀu djơ̆ Mi Yung ôh laĭ pơ kâo. Ŏng pô laĭ pơ kâo. Sa hrơi kâo pơdah tơlơi soh ŏng. Ŏng yơh pơit thông tin rai pơ kâo. Ŏng thâo lăng tơ mơ̆n. Ră anai ŏng ƀlŏr glaĭ tơ̆ng tơ̆ng. Ŏng ăn cháo đá bát samơ̆ sa hrơi tơdơi kâo pơdah kơ ŏng, kâo brơi nao rup ŏng pơ thủ tướng tih. Brơi thủ tướng mă pioh mơsang krư̆ kơ ŏng. Ŏng djru kâo leh, samơ̆ ƀing thủ tướng, ƀing công an pơka pơthâo ŏng. Ŏng yơh hơdip ƀlŏr. Ŏng yơh pơit rai dŭm chứng cứ anai, tui anai nă, ŏng laĭ rai pơ kâo nă, mơguah anai nă. Ŏng laĭ Mi Yung arăng mă, arăng mơi, samơ̆ anai ŏng mă ƀlŏr glaĭ. Ŏng thâo lăng anai. Ŏng či hmâo črăn tơdơi. Arăng či mă krư̆, kâo jing cộng sản. Ŏng mă bruă anai arăng či mă krư̆ kâo. Ŏng thâo lăng tơ mơ̆n. Ŏng čuih ƀing pô hlơi nă huă, ŏng čuih ƀing hrip. Ñu ƀu huĭ ta. Ñu nao lăn djai leh. Tơlơi hơdip ta dŏ sa. Ŏng thâo mă. Mơnuih ta ră anai nă nă. Tơlơi djai lĕ ƀu huĭ ôh. Ta huĭ tơlơi soh. Yua anŭn mơi đaŏ kơ Ơi Adai, yua anŭn ŏng phai yang. Yua anŭn ŏng kiaŏ tui kơnuk kơna ŏng. Ŏng lăng tơdơi. Kơnuk kơna ŏng krư̆ glaĭ ŏng. Kâo ka pơdah ôh dŭm chứng cứ ŏng ngă hăng kâo ră anai. Kâo ka mă ôh chứng cứ ŏng pơit rai kâo. Samơ̆ kâo laĭ kơ ŏng. Mông sa hrơi, kơnuk kơna ŏng či krư̆ kơ ŏng. Mông anai tŭm anŭn yơh si pôč ah, kâo mă hiăp mơnơ̆ng kĕt ta, tơdah ŏng hmư̆ anai ƀăng kia ŏng wer hĭ, kueh eh klŏng hŏ. Ŏng anăm pioh tơ hŏ, yua ŏng kơpĭl đe. Tơdah anŭn nă ŏng rai bŏk kâo kơmpah brơi ƀăng kia ŏng. Tơdah ŏng ƀu huĭ ôh anŭn nă, ŏng laĭ wĕ plơi pla, ŏng laĭ wĕ nă xã ŏng, ŏng laĭ plơi ŏng pơpă ŏng, kâo brơi gưt kiao kâo nao pah ƀăng kia ŏng. Kiăng thâo hluh. Kiăng thâo huang biă mă tơkŏ glô tơlơi mĭn ŏng. Tơdah ŏng kơnao kơtang đe anŭn nă, ŏng rai bŏk kâo tơ mơ̆n, tơdah ŏng ƀu kiăng bŏk kâo anŭn nă, ŏng laĭ anăn ŏng, sang ŏng, laih anŭn laĭ plơi pla ŏng, gưt kiao kâo či nao ngui pơ ŏng, nao čuă ŏng. Yua kơ ŏng rơgơi đe, yua kơ ŏng ƀrưh kâo, kâo kiăng bơni kơ ŏng. Hăn, Mông anai, kâo bơni kơ abih bang ƀing djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng, laih mơ̆ hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo hiăp nao puč Siu. Yua kơ ñu ngă kơtang ană ƀôn sang kơ ƀing ta đơi. Ră anai ƀing ñu mơi nao kơ amĭ Yung, laih plơi Dek, laih anŭn ƀar kơ pơsă taih gơ̆, laih pơgŏ gơ̆ kĭ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn wơ̆t hăng gah ană Đức Cơ ră anai gah plơi Čan ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Pơm iâu ană ƀôn sang kơ ƀing ta taih pơsă, laih taih mang pơsă. Laih anŭn gah ană plơi Hra ăt hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀiădah kơnuk kơna ƀao ană pơ ană Mi tih lĕ mơak klă. Tui anŭn mông anai ƀing ih hmư̆. Tơdah ƀing ih tui gah kơ cộng sản tơmăn kâo hmâo bơngăt ôh. Samơ̆ mông kâo hiăp lĕ ƀu hmâo pô mơnuih kăn ôh. Mông kâo pơdơi ƀu hmâo mơnuih kâo kiăng hiăp ôh. Tui anŭn, mông anai tơdah ƀing ih thâo hluh ană phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn subscribe brơi kâo, laih anŭn chia sẻ nao tơlơi pơhiăp kâo anai truh anih anŏ pơpă ƀing ih tui hmư̆. Laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai đaŏ kơ Ơi Adai ƀing ta anăm lui ôh tơlơi đaŏ Dêga ƀing ta. Tơdah ƀing ih lui anŭn, sĭt nik ƀing ih ƀu djơ̆ kơkuh yang ƀing ta, ƀing ih kơkuh kơ kơnuk kơna yơh, ƀu djơ̆ ih đaŏ Ơi Adai met wa ayŏng adơi. Mông anai bơni kơ abih bang phung djuai ania.